jaz sem robot iz pločevine, pravim vam dobro jutro, dobro jutro, dobro. Max je bral knjigo o robotih in tako si je zaželel, da bi tudi on bil robot. Zdravo, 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 kako si? Max, kaj si pa greš? Ne igram se, povsem resen sem. Robot sem. Daj no, bodi še ti robot. Ne, hvala. Ne, čisto zadovoljen sem s tem, da sem slonček. Ojoj, zakaj pa ne sestaviš robota? Vsaj tiho bi bil. Dobro, dobro. Vem, kdaj nisem več zaželen. Nasvidenje, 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 nasvidenje. Nasvidenje, Max. Desna, leva, desna, leva. 1, 2. Ko pa je prispel do hiše Meda Brunda, je ugotovil, da je naporno hoditi kot robot. Mogoče je Bonnie imela prav. Mogoče bi bilo bolje, če bi naredil robota, namesto da ga posnema. Zdravo, Max! Ko je povedal Brundu, da želi narediti robota, je Brundo dovolil, da mu pomaga. Medo je imel veliko reči v garaži in kmalu sta naredila robota za Maxa. No, samo še baterijo mu dam. No, tu imaš robota. Joj, dela, ja, dela, kako čudovito. Kako mu bo pa ime? Pločevinček. To je v redu. Hvala, Brundo. Pločevinček, pridi. Med hojo po mestu je Max vsem predstavil svojega novega prijatelja. Kapitan Mrož, to je Pločevinček. Pločevinček. Mrož, kapitan Mrož, Ne morem verjeti, veseli me. Res sem vesel. V kavarni je Katarina hitela sem ter tja. Hkrati je čistila, kuhala Katarina! in stregla strankam. Še en tarok bi rabila. Ravno to sem ti prinesel. Še en par rok. Naj Pločevinček dela pri tebi. Hvala, Max. Katarina je ugotovila, da je najbolje, če ji pomaga robot mešati zmes za kolače, medtem ko ona streže goste. Sprva je vse šlo kot po maslu. Toda nenadoma se je Pločevinčku zmešalo. Ne, poglejte, joj, žal mi je. No, Max, vzemi ven baterijo. Ja, tako, ja. Ojoj, kaj ne naredim? Ujel ga bom. Zagozdil sem se v vedru. Pazi, joj. Ja, nazaj gleda. Daj. Se bo razbil. Pazi, Max. Mislim, da nam je bolje brez robotov. Nič ne skrbi, Katarina, vse bomo pospravili. Ti se raje zunaj spoči, medtem ko mi delamo. Roboti. Prosti, Katarina. No, kaj pa je to? Mi smo roboti. Ne, že spet. Mi smo roboti. Mi smo roboti. Mi smo roboti.